Laki-laki zaman kini ko mah bacakak jo bini, diburuaknyo bini ka induaknyo. Ah, beko tibo di induaknyo, minantu ko jo nan salah, minantu ko jo nan salah. Awak sabagai induak urang ko, sabagai mintuo ko, walaupun lah bacarai anak awak jo minantu awak, ndak buliah awak talalu mampagunjiang minantu awak doh. Kalah digadangnyo cucu awak tu. Mode ko kini pandangaran anak awak ndak batangguang jawab ka anak urang doh. Anak urang lo nan buruak-buruakan. Alah syukur lah sakolah cucu awak di tangan mantan minantu awak mah. Awak sato lo mambuek buruakan, dek dapek minantu baru. Alun lo tantu minantu baru tu ka elok lai. Saelok-elok nan baru, elok jo mungkin nan lamo lai. Jadi awak ko sabagai induak urang ko harus tantu kabanaran. Ndak elok anak awak se nan dinilai doh. Minantu awak ko, banci jo mancaliak minantu awak ko, banci jo mancaliak cucu awak ko. Lah jaleh lah gadang cucu awak di tangan minantu awak, mode ko kini pandangaran sagalo maha, lah sakolah cucu awak lah syukur mah. Anak awak ndak magiah anak urang makan doh, ndak batangguang jawab ka anak e doh. Amuah lah minantu awak manggadang cucu awak tu mah. Awak sato lo mamburuakan.